Dyma ddigwyddodd pan gafodd Iesu Grist ei eni. Roedd ei fam Mair wedi dyweddio i Joseph o deulu'r brenin Dafydd. Cyn priodi, dyma hi'n darganfod bod ysbryd glân Duw wedi gwneud hi'n feichiog. Roedd Joseph yn ddyn da, a doedd e ddim eisiau codi cwilydd ar Mair yn gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel i ganslo'r briodas. Tra roedd Joseph yn meddwl am hyn, cafodd breuddwyd a gwelodd angel Duw yn dweud wrtho, Joseph, yr ysbryd glân sydd wedi gwneud Mair yn feichiog, mae'n iawn i ti phriodi hi. Ar ôl i'r babi gael ei eni, rho'r enw Iesu iddo, a mae fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Daeth addewid Duw drwy broffwyd yn wir. Bydd merch ifanc sy'n wirif yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw'n Emmanuel, sef mae Duw gyda ni. Pan ddeffrodd Joseph, gwnaeth beth oedd angel Duw wedi ddweud wrtho. Priododd Mair, ond chafodd e ddim rhyw gyda hi nes yw mab gael ei eni. Y noson honno mewn caeeg Bethlehem, roedd bugeiliaid yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd ac roedd golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau, ond dwedodd yr angel, pidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi, bydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae'ch achubwr wedi ei eni heddiw yn rhef y brenin Dafydd, ie, Crist yr arglwydd. Byddwch yn ei nabod am ei fod wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd ar wely gwair. Yn sydyn, dyma nifer o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedden nhw'n addoli Duw ac yn dweud, gogoniant i Dduw yn y nefoedd, heddwch ar y ddaear a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd nôl i'r nef, dwedodd y bugeiliad wrth ei gilydd, tir dawn i Fethlem i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Ffwrdd â nhw ar frys, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi yn gorwedd ar wely gwair. Herod oedd y brenin pan gafodd Iesu ei eni ym mhentre Bethlehem, Jwdea. Dath gwir doeth o wledydd y dwyrain a gofyn, ble mae'r un sy'n newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelson ni seren yn codi yn y dwyrain a dyn ni yma i'w addoli e. Dyma'r seren a welson nhw yn y dwyrain yn mynd o'i blaen, nes iddi aros dros yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth i bodd. Pan eithon nhw i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn efo'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau a'i addoli. Dyma nhw'n rhoi anrhegion gwerthfawr iddo o aur, thys a myr. Nes ymlaen rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd ôl at Herod. Felly dyma nhw'n teithio adre ar hyd ffordd gwahanol.